Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi penyadi betemu baru kitai ba Ensera Simba tusun ke 43 ke sekali tu. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai enggau aku nganti Ensera Simba siri Danji Panggau Libau tu enggau mega Ensera Wong Batu Jarai. Dua iti ensera dipejalai ke ku begulai. Nya alai kadang-kadang watak ke ditu nyu kena sebut din watak din kena sebut ke ditu. Sigi baka iya nadai ngawa RTC sigi enda ngena kertas. Nadai utai da peda. Huh. Nusi ngena pengingat. Nusi ngena runding, nusi ngena ati. Nya meh RTC endang enda bepegai ke bup. Humm. Ha. Ba tusun ke 42, dia da aku ngeleka kita ba entang pemulai sida tu ke Panggau Libau. Sepengudah pua ke tepu dalam peti kunchi mega debai. Laban Raja Bulan madah ke sida tu enda tau enda datai baru. Ba hari ketiga lalu ngemai tuai rumah Keling. Sama bela milih ni bagi puak ke patut dipilih ke menang. Ha nya jaku nya danji. Semudah ke nerebai kediri empu lalu diterengkah ditanju orang da Panggau Libau. Nya mah ini aku mang ngelulung sigi nemu ninga utai ke tak beribut puput. Dia deh seduai lalu pansut ke ruai. Nya bala sida uchu nya wai, bala sida ke datai ari menua Raja Bulan. Ngarap ke sida ai mujur. Pia ku tudah Kumang bejaku ngelulung meh nya seduai lalu pansut neh meda bala sida nya ke terengkah di tanju. Lalu uchu, lalu. Ukai nya kala kita ngetu lama ba aku ditu, pia deh ku jaku. Au lalu metu ini tu sekali tu enda ke tak lama endar tang bisi mendua malam. Iya ga pesan ngasuh ngangau ke seduai dai aki kita tiga kita empat tau nadai milih sapa ke debai tang aki enda tau enda enggau. Pia ke tudah ajung bejaku. Iya nama nya baka nya du uchu. Empai ditemu ke menang enggau alah pia lapa kita pulai dulu dah. Pia ke tudah kumang. Empai ni. Laban Raja Bulan iya ngaga atur baru. Ninga munyi nya nyu ngenu tudah Kumang. Iya nama atur nya dah. Nya alai meda ke baka nya Kumang lalu mai sida tama ke bilik. Keterubah iya tudah Igai. Huh. Tudah Simba enggau Ajung mega tama ba bilik sida Kumang da Panggau Libau. Nya meh sida meda bilik nya besai endar nadai utai ke nadai. Pooh. Orang sebelah ruai mega nya bekerungguk duduk. Mayuh. Umba ga rumah panjai endang segi amat panjai endar. Enda peda reputing setak ulu setak ili. Nya. Huh. Nya alai tudah Lulong mega lalu ngangauka laki iya Laja ngemai ke bilik sepiak. Laban uchu iya mega ke benama Burai mega bisi. Tama da bilik nya men sida lalu betugung maya nya Keling mega bisi mega da bilik lalu nyambut penatai bala uchu iya. Lalu uchu tama ukai selalu kita kitu. Enda tak suah kita ke bejalai datai ba aku ditu. Nya alai, sepengudah ke duduk berandau, dia da Simba lalu bejaku enggau bala ke dia. Aki ini, ke bendar kami ke pulai tu tadi sigi dasuh Raja Bulan pulai. Laban peti deka dibuka selang ketiga hari. Nya meh kita tu deka enggau dipadahka ngambika ngesah maya muka peti nya ila. Nya tudah Keling merening ga iya. Eii tau enda ibuh aku nya uchu ke mendar ke batang. Nya pengawa kita. Nadai sangkut paut enggau aku tu ti nunda ka. Nya pengawa sida ini di. Ninga keling munyi nya, nya tudah Kumang lalu bejaku. Enggai medi nyadi enda kin ke wai. Ga tu atur baru ke dipadah ke orang. Kitai enda nemu. Eh. Ti aku kin kelagi utai kenyu charut, utai kenyu ngemedis ati nama ga tuju nama ga guna nya dewai. Ni alah ku ngambi bagi kita udah bisi. Enda bekenya aki ukai bekenya pia ko tudah Ajung ga. Kebuah orang enggai enda ngau madah ke di enggai enda ngasuh di enggau laban seduai di Raja Bulan ila milih ni bagi ke patut. Nya nyu ngenung tudah Keling. Au nemu ke nya manah runding ne. Eh segi te manah Raja Bulan duai pia ku tudah Kumang. Bini iya. Tu suba segi ari bini iya laban ke beleman. Laban ke ka kiruh, laban ke kepapas chemuru nya baka nya. Tu ukai laya enggau laki iya. Amat ke munyi ke tudah Kumang. Tudah igai nanga munyi ninga orang Panggau ke bekelakar ke baka nya. Nya tudah Laja ke duduk tisi iya bejaku ke baru bejaku iya deh. Kin aja kan. Ukai nya banga gawa ngereja pengawa bukai. Kena nyaga ati, nyaga menua, kaul. Ba iya ke nya ukai nya bangat nyerang numbang ke menua orang. Ukai semuti nyerang ngayau mulau aja kitai ke tau bejalai. Kena ke nyaga kaul nya pama mah. Pia ku tudah Laja ngumbuk Keling. Au mah ti lantang kin ga. Aku tu tenan tuka tama ba utai ke pekenya pengawa orang kindu. Kitai ke laki tu dini ulih nyu nama ke dirimpu belaya ba pengawa orang kindu. Enda entu tak manah rita nya. Eh ukai nya belaya. Enda. Pia deka kumang. Laban ba penemu keling kita ke indu ngatur kita ke indu. Kita ke kami ke laki ngatur kami ke laki menyanya runding iya tusah endar. Tu kunchi peti aki. Endang tudah debai kami. Uh. Tebai di kunchi peti enggau ukai sida enda bulih muka nya bisi mendua meniga iti agi kunchi uchu orang ti sigi ka menang ngena chara ka menang meh orang ti bangat lurus magang utai nyunda ga nya entu tak manah endar aku kadang kadang enda melurus uchu. Ukai lurus kenda aki ngena runding nya aja chara anang irau. Peti nya udah ditanchang aku ngena ubung mas ke diberi ibu benang mas. Hah ngenung tudah Kumang amat pintar uchu aku. Nya. Udah nadai ulih buka nya uchu pama udah ditanchang ngena ubung mas nadai utai ngelaban ubung nya. Pia ku tudah. Kumang anang irau enda sida ulih muka nya. Nya alai deleka kitai pendiau sida keling ke dipangau libau kitai ngenang menua Raja Bulan. Tudah bini Raja Bulan dalam ati iya, iya endang ulih menang. Tang taja pia bebendar iya ngetat ke diri empu, ngetat ke ati diri empu. Ka endar ati madah ngasuh muka peti. Apo. Ni. Huh. Iya meh datai kelemai nya tadi dalam ati madah ngasuh muka peti buka peti ngambi ke meda. Tat kia ga. Iya meh sepengudah nya tadi nyu pagi siti ati majak mega madah ke muka peti buka peti ngambi ke ulih meda. Tat kia ga. Nya alai nyu ke tengah hari dia iya bejaku enggau Raja Bulan. Wai. Nentu nyamai ati. Buka enggau peti sida orang Panggau Libau nya aku ka meda. Eh dini tau baka nya wai udah ditanchang orang nya. Ih tanchang ulih meh nya buka pantap ti bangat enda lah buka ngena jari ni nya dia. Ukai nya besai ubung kena nanchang nya aku meda. Pia ko bini Raja Bulan bejako. Nya alai lalu dikangau ka ketuai jejaga. Ngelawa tudah Raja Bulan enggau bini iya laban kena tau enda nitih ke jaku. Dia bini Raja Bulan lalu bejaku enggau sedadu nya. Di ketuai sedadu menua tu nyadi peti besi dua igi nya bai kitu bai tama ngagai endur panggau raja ditu. Pia deh ku jaku. Ih. Nama semaya madah kena tau deh pindah ke nya deh rani. Ih anang laban. Pama deh enggai pumpung pala. Titih ke aja jaku. Ditu endo naruh enda ibuh din ila mantai kit. Nyu belanda ga tudah sedadu nya tadi ninga jaku rani ke munyi nya. Akai dai. Peda tenyu beringkuh bala ngesan peti nya tadi danjung ngagai tudah rani. Sepengudah peti ke debai tama bilik nya baru balas dadul mupuk ninggal ke endur nya. Orang nadai nemu. Endang segi nadai nemu. Dia deh tudah raja merening bini iya. Ni bagi peti di dah. Ih nadai ku nemu sama tu sebaka. Enda temu dini enda ku naruh engku nyimpan enggau aku. Ih kati ku nya ka temu sigi amat sebaka peti nya nadai tanda nadai kelai. Buka kedua-dua nyamai agi mbi kena ke iruh. Pia deh ku jaku iya. Meda nya baka nya. Dia deh nguji bini Raja Bulan ka muka ubung mas. Lebuh maya ka muka ubung nya, iya meh dibuka nyu ngasuh terit agi, ka dibuka ngasuh terit agi. Apuu. Amat pama penemu orang Panggau. Pia ku iya dalam ati. Enda lah buka. Ditegu iya mega sepiak peti siti agi ka dibuka enda lah buka, ka buka enda lah buka. Makin ka dibuka makin nya terit agi tanchang tali nya. Iya mit endar ga tali ubung mas. Apu. Enda lah buka tu, enda lah buka tu ai. Aku udah madah ke di, orang Panggau ukai nya sengapa. Nadai ka ninggal ke bekenya aja. Amat pintar mih indu eh tenya tu mensia dua iku nya. Deka ti ku enda pintar. Sida enggai medakal kitai. Pia ku laki iya, kapa muka nya dah. Eh amat ga tu enda alah buka. Laban ati kena segi ka nemu. Dia dia minta ngeluit nya. Ngena mata duku raja, duku emas iya. Apo ni. Nya alai tudah raja enda setuju. Salah chara tu pia ku raja. Enti kitai muka tau bemunsuh kitai enggau orang Panggau. Nya utai ke kenggai ka aku. Enti di segi tudah ngaga manah, manah meh iya. Anang ngena chara tu, enggai aku bemunsuh enggau orang Panggau Libau. Enda alah orang nya satup. Dia deh tudah raja menyadi ninggal kerani. Nyu rangap-rangap tudah Rani enda setuju keduku mas iya ke ba punggung dikena ngeluit ubung mas. Enggai iya. Huh, laban enda sanggup bemunsuh enggau orang Panggau. Nasit nya manah nya. Meda raja ke udah mupuk nya merani kena nemu tunga agi ngangau ke baru sedadu ngasuh nanggung peti nya kin ke baru. Huh. Jera di pak di. Baru di nemu. Nya. Huh. Ti raja nya ngeluit tadi menyadi. Ta nan nemu meh kitai ta mekasak keling gasak ke nya. Nya alai mupuk dulu aku au nganti ku nyambung. Anang irau hari ketiga sigi tentuka datai. Sapa ke menang. Mupuk dulu aku terima kasih menyadi.